üks-üks-üks-üks , armas rahvas , tants läheb kohe edasi , oodake , üks lihtsalt üks väike tähtis teadaanne . noh , fuajees . Fuajees , seal hakatakse pakkuma . ootab teid . Lõõtsa pealinna juubeli . kringel . ma tulen niikuinii , mis sest , et õnna pikk on tee . Aitüma. Ants ja sõbrad.